Well, ekero omonto nabwate estyle yaye ya gokora egasi, egento kiarenge ntatebe tofauti aro kati ya Nyagarama na na omogabana oro, omwaka oria Nyari Nyagarama iga arenge omonto bwa amasikani sana, naende omonto bwanchete omorembe. Engaki teiyo origererie oranyore maybe ekero ngokora egasi yaane buna ya oboseneta, oranyore Nyagarama okong'iraneria. In fact ekero nare koraisia amang'ana aya, nigo agotema goteba ng'a seneta na egasi yaye are ekiagera abaseneta abare ororo, korigereria na ng'aki abagavana bagokora chigasi. Iga arenge omonto omanyete na ng'aki agotwara oboamate na abarai bande bare office. Igo nabo ndatebe ng'a na omogaka orenge bw'amasikani naende natemete gosimeka ebinto bike bike lakini tachi gokora kare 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 moyo. Ekiagera nabo okora ng'a nabo abwate okogania akonye abanto b'ecounty. Buna bono nyagitari y'amaiso nyamwetureko yakwamire buna Nyasaye asirete, nabo okora ng'a nabo abwate ebirengererio ebiya ase abanto b'ecounty ng'a tiga baroserie nyagitari y'amaiso nyamwetureko, abanto bagotwara eshida y'amaiso bagende ba barwarigwa. Nabo okora ng'a nabo atagete totware naintwe estadium togwetogeria buna abanto b'ecounty yaito ya Nyamira. Akabeka estadium aria Manga, agataka ng'a totware county headquarters, agatwansera headquarters. Igo nabegete nasimegete omosingi omuya bwokorora ng'a ng'aki agokoreka ecounty enyia ya Nyamira korwa ororo togendererie. Well Nyaribo nere ngotema are ase ensemo yaye otatiga akomochi koba omonto otari ko understand egasi yaito ya omoseneta. Na bono anytime ararore abaseneta bakomoboria maswali make, nigo okonyora ng'a iga agotema kogechigwa na gota na gota understanding egasi ya omoseneta nere eywo naro ring'ana etofauti enene sana na timanyeti gose na enchera abanto abasae bataramokonya, lakini nindoche ng'a tacheti kogendereria emiradi chiria nyagarama aansete, ekiagera nabo barenge amaofisi. Bono origereria chiripoti chia omoauditor, omoauditor agoquestioni ng'a chiproject chinyinge ecounty yaansete, chingaki chia omogavana oyo Nyagarama, chionsi chikwamete. Yes. Okoenda ase ebitabu bikorigia na bono omoauditor kera omwaka agoquestioni ng'a inche estudy eye ekanya gokorerwa, ekiagera chibesa mokoroka kera omwaka chiere, erinde abanto banyomire basoe gotumia estudy. Gose obori nki ekore nyagitari eye yang'wetere ko etanye gokorwa, erinde omanyete abananchi mbakora ng'a devolution nengiya mpaka egento kiaerire, basae kogetumia barore ng'a devolution yaretire amatunda amaya. But there is no way abananchi baragokere ng'a devolution yachire buya ekero batanya kora ofisi yabo yakorire, bagenda ase bakora omogabana, abachief officer nabo bare ebuilding eyemo, na abaminister nabo bare, batari egento buna. Omonto okorokwa Mutua akorete ase ensemo ya Machakos. Igo nabo ntebe ng'a eyio nere etofauti ndatebe narorire between omogavana marehemu Nyagarama na omogavana oyo oro okorokwa Amos Kimwomi Nyaribo. Ngotema are gotwara okoiranerania Yes. Ngira okora ng'a gokoreta Yes, amasikani omweshimiwa. akomochigokia between obisi Omweshimiwa ase eng'ana eyio, ase eng'ana.